Hi guys, good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to your location. If this is your first time of coming across our YouTube channel, please subscribe. Follow us on TikTok. Follow us on Facebook page. Same name, YouTube Secretary. Thanks and God bless you. Na wow, my people. Nothing person no go hear for this world and nothing person no go see for our dear country. According to the news, una dey see the topic for the background, dey play there. Say dem grant bail to Naira Marley and Sam Larry. My question be say, dem first arrest dem before? Dem first hold dem before? My God. Okay. Let's say dem first hold dem before. Na now dem dey bail dem. Which evidence dem get against those people? Okay. Dem do dem, dem carry am come out, dem say dem go do autopsy. Till today, person no know the result. Say, okay, see wetin happen to am o. Na normal o, or na those people really get hand for inside. Okay. If e come still be say na their hand dem come still see for inside, then now dem dey bail, dem dey grant the bail of 20 million. You see am say na the country na dey encourage younger people say make dem go dey put hand for this yahoo of a thing. Hey, Yahoo Plus o, hey, Yahoo Plus o. Okay, who come see this one now? You no go see am say, okay, apart from life, every other things for our country, na that one dem dey call money answereth all things wey people dey talk. So dem dey encourage younger ones now say, okay, the one wey no come get money now, make dem no put hand for bad thing o. Those one wey get money, make dem dey put hand for bad thing. One, which work those people dey work wey dem want for see that 20 million wey dem want take go bail themselves? How many song that boy don produce this year? Even if dem wey dey produce the song sef, who dey buy? Wey internet full everywhere. You fit get any music wey you dey find dey go for internet. Who wan buy am? How much dem wan make for inside? Dem come dey use those one take dey cover face say na label, label, label. Dem dey encourage younger ones. No be say I dey against anybody o. I no dey against dem. I no say make dem go suffer for anything o, because I no know wetin happen. I no dey there. I no know whether na dem commit the sin. I no know whether no be dem commit the sin. But if e come still be say na dem commit the sin, dem now come dey tell dem say make dem come use a whole 20 million, make dem come take bail themselves. Say dem grant dem bail. Okay, if na dem come still do am now, dem dey grant dem bail, which means dem dey encourage people say, okay, make dem dey do all those things. Say anybody wey offend dem or dem get right to commit anything wey dem wan do. This is wrong. This kind thing no dey make country dey grow. No, no dey make country dey grow at all. Somebody just go just like that. Dem no even suffer am for 5 years. Dem no even suffer am say, okay, dem suffer am for 2 years. Dem no even say, okay, dem suffer am for 3 years. Nothing, nothing. Dem just grant the bail just like that. No, no, no. Why people no go run for the country? You come see some people go come out now. Una wey dey Europe, people wey dey Nigeria better pass una. But the rest of, only just the rest of mind wey dem get, people wey dey that our country, dem no get am. No be money be everything o, no be ego be everything, but your rest of mind matters a lot. People dey there, dem no get rest of mind. You dey country, na who get money go fit commit anything wey you want. Dem say, okay, law no dey work o, law no dey work o, but those wey be say dem no get money, law go dey work for their life. Na so something happen that day wey be say small pikin, e go kpai somebody. No be say dem catch am o, dem hold am say na she, na do am. Immediately, dem chook am for inside. Wey the girl say na runs girl. Na she even go run go dey call police o, say before him come back, he see am say the man kpai. Dem say na him, na she na do am. But the other girl do the same thing. That one go dey carry beauty pageant for inside school wey she dey. Na only our country dey, na different different thing na for dey happen. Go dey grant people bail for 20 million naira. My God. Although we no get much to say about those things o, all those things o. Thanks, guys.